Daran si Jayan, oh. Girl man. O na si girl man. Nakakita na jud ko. No? Milk pa ang Milk eat. pa, Sorry. Ikaw lang eat ha, para ni baby ha. Game airplane pa niya ba? Luoy, tawa na mo baby, uy. Luoy kayo. Love ni Kuya Zion. Hi, baby Uno. Hi, hi, baby Uno. Nagsturuya po. What? Gutom ka? Gigutom si baby Uno? Gigutom? Gigutom si baby Uno? Gutom si baby Uno? Ha? Hi! Hello! Hello! Naagad kayo si baby Uno? Naglaog si baby Uno nga gabiin na. Hala, kasabana ni daddy. Kasabana ni daddy kay wala nang head. Hala. Hala. Tubag. It's okay. Okay na, baby. Tawag si Tito. Sige, turun ko. Sige, turun. Okay na, dali. Lagi, tagaan ko. Binuangan. Gara ha. Dai, kulong sa kodayan, baby. Kulong sa. Okay na, dali. Uy, baby Uno, chill lang. Chill lang ako dito. Uy, ano ba? Huh? Brian, wala kang mangipos ha. Play lang sa baby. Wow, so many toys si Zion. Oh, pero baby can't play man. Kay baby pa man siya. Ha? Mag-watch lang si baby sa... Uy, No, Dili maka-hold si baby kay awa na glove si baby. Naa, na glove si baby. Uy, gunitan ka. Dinosaur. Ano yan, Zion? No. Dagana nagtoy Ala. si Bibi Uno. Wala, memories ni Nemo Bibi Uno. Bibi Uno. Mingon si Bibi Uno. Unsa naman ni Oy. Unsa naman ni akong gipang tanaw. Tagon yan lang. Wash the hands. Kaya ni mo biyan-biyan lay. Kanong kita na kay buhaton, mangugas, nga na, maghig. Nagkay ko lang. Say hi. Hi, kaninong. Hi, baby. Hi. Big naman akong bibi, oy. Cute guys. You want baby boy or you want baby girl? I have baby. Watch your cellphone. Pare, naglaw.